Bonswar e byenveni pour swiv sa en bilten pour sa Dimans le 29 Mars 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten Toto, dan son rankont avek Prezidan e Vis Prezidan Larepiblik ozordi, Vis Prezidan Lasin i anons nouvo sipor finansyel pour Sesel pour en lavaler 120 milyon RMB, ki ekivalan anviron 220 milyon roupi Sesel, pour ed li avek son bann proze devlopman priyoriter. Premye vol direk Air Seychelles sorti Rome pour vin Sesel ti ariv ver 8h20 bomaten. Touzour dan bilten, manm piblik in donn zot lopinyon lo fason pour pli byen protez Zil Curieuse par fer li vin ofisyelman en park nasyonal. Erin Padayashi, 18 an, i meyer etidyan A Level lekol Independent pour lannen 2025 e ti ranport lakoup Prezidan dan seremoni graduation ki'n fer yer apremidi. Bann detay sa bilten aprezan. Gouvernman Lasin i anons nouvo sipor finansyel pour Sesel. Sa i en donasyon lavaler 100 milyon RMB, ki ekivalan anviron 220 milyon roupi, pour ed Sesel avek son bann proze devlopman priyoriter. Vis Prezidan Lasin, Hong Zhong, ti fer sa lanons dan son rankont avek Prezidan Patrick Herminie e Vis Prezidan Sebastien Pillay State House bomaten. Parmi bann prezan kot sa rankont ti Anbasader Sesel pour Lasin, Anna Fortune, ek Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan. Vis Prezidan Lasin, Han Zhong, ki Sesel lo en vizit ofisyel depi yer, ti al rann vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie e apre sa Vis Prezidan Sebastien Pillay State House bomaten. Son delegasyon ti akonpanny li lo sa vizit. Le de kote in diskit fason pour agrandi relasyon bilateral ant Sesel ek Lasin. E la Vis Prezidan Han Zhong ti anons en nouvo donasyon gouvernman Sinwa pour Sesel, lavaler 100 milyon RMB, ki ekivalan anviron 220 milyon roupi Sesel, pour ed li avek son bann proze devlopman priyoriter. Dan en kominike ki'n anvoye apre sa rankont, biro Prezidan i dir ki sa i montre lafors e matirite relasyon Sesel-Lasin ki pe kontinyen evolye anba zot partenarya stratezik, la ki le de pei pe komemor 50 an depi ki zot in etabli relasyon diplomatik. Prezidan Herminie in anvoy swe salere pour Prezidan Xi Jinping e eksprim lapresyasyon pour bann sipor ki Lasin in kontinyelman donn Sesel pandan bann lannen pour son devlopman sosyo-ekonomik. In reafirm langazman Sesel pour mentenir son pozisyon ferm kot i konsern respe pour souverennte e pa enterfer. Vis Prezidan Han Zhong, lo son kote, i dir ki atraver son vizit Sesel, in vwar fri devlopman ver ki Lasin in kontribye e ki pe benefisye pep Seselwa. In felisit direksyon ki devlopman pei pe ale e lapros pour met dimoun o sant devlopman e dir ki Lasin i pare pour kontinyen siport Sesel avek son bann devlopman nasyonal priyoriter ki zot ava agree ansanm. Vis Prezidan Han Zhong in osi eksprim lapresyasyon pour sipor ki Sesel i kontinyen donn Lasin lo nivo enternasyonal e souliny lenportans ki Prezidan Xi Jinping i atase avek zot relasyon avek Sesel e bann partener Afriken an zeneral. Diskisyon in osi konsantre lo lagrandisman korperasyon ekonomik, enkli polisi Lasin zero tarif pour bann pei Afriken atraver ki Sesel pou benefisye. 刚刚我同总统先生啊进行了 Dan zot diskisyon, le de kote in osi koz lo tourizm, lesanz ant sitwayen le de pep, kot zot in dakor ki i annan gran potansyel pour ogmant lakantite viziter Sinwa ki vin Sesel e pour agrandi e ranforsi lyen kiltirel, me sa atraver pli bon konektivite ant Sesel e Lasin. Sa bann rankont ti terminen avek langazman le de pei pour kontinyen ranforsi zot partenarya gide par respe mityel, solidarite e en vizyon komen pour devlopman soutenab. Sa rankont kot Vis Prezidan ti asiste par plizyer minis, reprezantan ladiplomasi e lezot zofisye gouvernman pour ki zot pli byen ofet avek sa bann proze korperasyon ki enplimante atraver diferan minister. Bann reprezantan platform sosyete sivil CEPS, ansanm avek son chairman, Dokter Odile De Commarmond, ek Sef Egzekitif Tessa Henderson, ti zwenn avek Prezidan Patrick Herminie State House yer pour diskit en seri propozisyon ki annan pour bi ranforsi kolaborasyon ant sosyete sivil ek gouvernman. Pandan sa rankont, CEPS in souliny rol kritik ki sosyete sivil i zwe dan devlopman nasyonal. Sa delegasyon in osi soulev konsern lo lenpak potansyel ki sa konfli Mwayen Oryan i kapab annan lo Sesel, par met lanfaz ki bann devlopman mondyal i kapab annan bann konsekans lo lekonomi pei e bann group popilasyon pli vilnerab. Madanm Henderson in met lanfaz lo lenportans linite nasyonal e sansibilizasyon piblik pandan sa peryod. E lo son kote, Prezidan Herminie in rekonnet bann konsern CEPS an dizan ki sitiasyon pei i stab, tout an notan lenportans pour mentenir finans gouvernman lo en nivo ki stab e soutenab fas a bann defi mondyal ki pe evolye. In osi azoute ki byento i pou adres piblik pour koz lo pozisyon gouvernman e bann mezir ki pe ganny konsidere. Premye vol direk Air Seychelles sorti Rome pour vin Sesel ti ariv dan pei ver 8h20 bomaten. Air Seychelles in dir ki sa nouvo vol pou ed Sesel rekiper en pe lo lakantite touris ki pe vin dan pei, prenon kont sa sitiasyon enstab Mwayen Oryan. Sa premye vol direk Air Seychelles sorti Rome pour Sesel, HM 1003, ti sipoze ariv ver 7h15, me ti apoz ver 8h20 bomaten. Abor ti annan 130 pasaze ki reprezant 70% kapasite sa avyon. Is this your first time in Seychelles? Yeah, it's my first time. Just landed after a nice, comfortable flight, I have to say. We stopped in Hurghada for just, you know, a technical stop. Everything went perfect. They sort of made an offer for the celebration flight from Rome to here, so I took advantage of it, and I'm here for 3 days. Just to, you know, see the area and get to know the people. Your first impression of Seychelles so far? Oh, it's so beautiful and it's so hot. Air Seychelles pe fer sa nouvo larout direk tanporerman pour ed Sesel rekiper en pe lo lakantite touris ki pe vin isi, prenon kont sa sitiasyon enstab Mwayen Oryan. Itali, parey ou konnen, i enn bann market ase esansyel pour Sesel, e menm dan lepase, e parey nou war la, i pa pe zis konekte Itali, me i osi pe konekte bann lezot landrwa ki kapab zwenn Rome pour anmenn pasaze Sesel. Pour le moman, parey nou war, i annan en gran rediksyon dan touris baze lo bann Middle East carrier ki pa pe vini. So, therefore, sa larout i ganny mete pour enterzekte, pour ede anplifye number of passengers ki pe vin Sesel. Nou annan de flight, enn midweek avek enn ozordi. Pour le moman, i depan lo ki mannyer i performen, bann diferan lezot fakter, par egzanp, pri fuel, apre lo demann, oubyen ki arive avek sa sitiasyon lager pour vreman determinen lo bann diferan larout ki nou pou fer dan lefitir. Sa group pasaze ti ganny en lakey tradisyonnel bomaten. Prosesis pour fer Zil Curieuse vin en park nasyonal pe bouz devan. Sa semenn, manm piblik ti ganny loportinite donn zot lopinyon lo ki mannyer pour pli byen protez sa zil e osi ganny leksplikasyon lo lavantaz fer li vin en park nasyonal. Sa rankont ti fer Praslin. Zil Curieuse, zil kot torti ter i marse kot i anvi libreman, i enn ki deza pe ganny byen proteze. Tou le lannen, torti i ganny konte e lenformasyon syantifik i ganny anmase. Diferan kalite mangliye i ganny plante, zis pour mansyonn enn de. Me i osi en zil ki ganny viziter toulezour pour bann ekskirsyon pour dekouver son varyete plant ek zannimo ek son valer istorik. Pour ogmant proteksyon sa zil, plan pour fer li vin ofisyelman en park nasyonal pe bouz devan. Minister pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel in fer en rankont piblik pour konsider pwennvi bann zabitan lo sa size. Mon krwar diskisyon in al tre byen. E mazorite entervenan ki nou'n gannyen dan lasal i pozitiv an term sa propozisyon. E rezon ki i bezwen ganny fer, se letan ou bezwen dedye en landrwa konman proteze, ou bezwen fer son nomination file, i annan tou en prosedir, nomination file, kot ou bezwen zistifye ki rezon ou pe protez li, e ou bezwen fer bann konsiltasyon piblik, e tou sa in konmanse depi 2020, parey mon dir. I annan en seri konsiltasyon ant gouvernman avek kominote. E once nou ganny go ahead, la nou pe prezant li avek piblik konman proposal pour fer Curieuse zil, nou bezwen met lanfaz lo zil terrestrial, konman proteze anba Nature Reserve and Conservancy Act. An Zanvye 2025, Konsey Minis ti aprouv desizyon pour formaliz stati sa zil konman en landrwa proteze par dezign li konman en park nasyonal. Sa rankont piblik ki'n ganny fer sa semenn i en lot letap pour formaliz sa desizyon. Me lanmer otour Zil Curieuse i deza en park maren nasyonal ki vin avek bann lalwa ek regilasyon pour protez son resif. Pareyman, si Zil Curieuse i vin en park teres nasyonal, i pou annan bann regilasyon ek lalwa. Dokter Victorin Laboudallon i dir i enportan ki sa lalwa i ganny fer de fason presi ki pou vreman protez biodiversite sa zil. I annan lezot landrwa konman Baie La Raie, fodre zot deside ki landrwa ki zot annan zot devlopman ouswa ou'n demarke. Ki demen en dimoun pa kapab dir ou sepa i pe al lans bodanmye, i pe al fer tel keksoz, ouswa en dimoun ki annan larzan, i dir ou i pe al lans bodanmye, i pe al fer en devlopman, en lotel. Fodre sa i pa repet ditou. Vre, dan lepase in ariv bann ensidan ki nou pa'n kontan. Me selman nou'n ariv dan en pozisyon pour nou kapab safeguard nou lentere e protez nou landrwa pour nou lot zenerasyon ki a vini i ava enjoy parey nou, nou'n enjoy dan landrwa. I azoute ki en lalwa presi e ki serye i sirtou enportan akoz Zil Curieuse ti landrwa kot bann dimoun ki ti ganny lalep ti ganny met an karantenn. Prezan zot ti devret annan en strict nature reserve dan sa National Park ki dir depi Anse Joseph ziska Caiman, tou son lakot, sa area, zot pou napa drwa devlope. Akoz li i en landrwa ki tou bann stasyon lepre ti la. E sa ozordi, ler gro lapli tonbe, ou ankor santi fenol i monte dan larivyer. Savedir i annan sa bakteri ankor anba later. Si zot ale, pour zot al fer okenn etablisman dan sa landrwa, definitivman sa maladi kapab reaktive. Si Zil Curieuse i ganny deklare en park teres nasyonal, i pou trwazyenm zil dan bann zil pros ki toulede, son zil ek son lanmer otour li, i en park nasyonal. Sa pou ouver plis laport pour ganny finansman pour kontinyen protez sa zil. Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, in reprezant Prezidan Patrick Herminie kot louvertir 11yenm some Lorganizasyon bann Leta Lafrik, Karaib ek Pasifik, OACPS. Dan son ladres, anba tenm sa some ki en lorganizasyon transformen e renouvle dan en lemonn ki pe sanze, Minis Faure ti souliny lenportans kontinyel OACPS konman en platform pour solidarite ek aksyon kolektiv, anmenmtan ki i ti pe demande ki sa lorganizasyon i adapte avek bann defi mondyal e ranforsi lavwa son bann manm. Minis Faure in osi met lanfaz lo lenportans annan plis langazman kot i konsern lazistis, finansman ek rezilyans klimatik, partikilyerman pour bann leta vilnerab parey Sesel. In osi demande ki i annan plis korperasyon ant bann manm pour adres bann defi ekonomik tel ki presyon det ek lenteripsyon dan lasenn prodiksyon, anmenmtan promouvwar krwasans soutenab atraver komers ek lenvestisman. E lavey sa some, Minis Faure ti pran par dan en sesyon spesyal Konsey Minis sa lorganizasyon kot bann dokiman kle pour sa some ti ganny aprouve. Minis Faure in fer resorti ki Sesel i siport Deklarasyon Malabo e in osi demann bann pei pour gard zot promes kot i konsern finansman klimatik. In osi fer resorti ki lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel i en zouti enportan pour pli byen reflekte bezwen e defi bann pti leta zil e bann lekonomi vilnerab. En trantenn ansyen etidyan lekol Independent ki'n konplet zot letid A-level lannen pase ti retourn kot sa lekol pour zot seremoni graduation yer apremidi. Lakoup Prezidan Larepiblik in al pour Erin Padayachee, tandis ki meday lekselans in ranporte par Ruhishri Pandurangan. Prezidan Patrick Herminie ek Premyer Dam Véronique Herminie e osi Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen David Pierre ti parmi bann envite kot sa seremoni ki ti deroul dan Sports Complex sa lekol. 133 ansyen etidyan lekol Independent sorti dan laklas 2025 ki'n graduate sa weekend, in fer trwa ou kat size A-level pandan sa dernyen 2 an. Sa dernyen swa nef size ki enkli biyolozi, biznes, chemistry, lasyans konpyoter, zeografi, listwar, literatir, maths ek physics. An tou, zot in anrezistre pour 105 size e rikord 100% pas avek 12 grad A star, 12 A, 20 B e 34 C parmi lezot grad. Rezilta ki'n fer prensipal egzekitif sa lekol, Msye Andy Esparon, tre fyer pour prezant zot avek zot sertifika. Today, we celebrate the culmination of years of hard work, dedication, and perseverance. Each one of you have demonstrated exceptional academic prowess, and your achievements in the Cambridge International Exams are a testament of your commitment to excellence. Your class achieved an impressive 100% pass rate, with 78% of the total exam entries graded at C or better. This represents an increase of 3 percentage points compared to last year. Additionally, a quarter of grades this year were A stars to A grades, and 94% of your cohort are eligible for full scholarship, either locally or abroad. That's no small feat, and each one of you should be incredibly proud of your accomplishments. Congratulations, graduates. Your accomplishments fills us with boundless pride. Reprezantan Lasosyasyon Paran Ansenyan e osi reprezantan konsey sa lekol ti prezant bann pri akademik spesyal avek bann etidyan ki'n sorti meyer lo nivo sak size, kot la in annan ki'n ekselan dan plizyer size. Etidyan ki'n fer pli byen akademikman i Ruhishri Pandu Ranjan. Sete manm bord direkter sa lekol, Msye Zotik Pragasen, ki ti prezant li son meday lekselans, ki ti akonpannyen par 500 ero, ki'n sponsor par lakonpannyen tyermenn bord direkter sa lekol, Msye Carl Pragasen. Sa i fer ki Ruhishri Pandu Ranjan in osi sorti konman valedictorian dan son group, e in osi ganny loner pour adres lodyans. The past 2 years of A-levels have been quite demanding, but it has also been profoundly transformative, shaping us into the individuals we are today. Beyond the long nights of study that felt endless, pressure of examinations and insurmountable assignments, we have learned resilience in the face of setbacks, discipline in pursuit of our goals, and the value of perseverance during the moment of silent battles that we fought. These experiences have taught us self-belief, adaptability, responsibility, which are not to be forgotten, as I'm sure they'll guide us even after we've left the gates of our independent school. If there's one thing these years have taught us, it's that success is rarely a single giant leap. It's a series of attempts, trial and errors, and small deliberate steps. Each ounce of effort, no matter how small it may be, matters as it makes you move forward. Ruhishri Pandu Ranjan in etidye biyolozi, maths, chemistry ek physics, avek lanbisyon pour vin en sirizyen pedyat. Mostly everybody in my year is a very hardworking student. All of them are. And yeah, the competition was really tough in our year, but I am really glad I made it. And this award means a lot to me. It's basically like an eye-opening experience, telling me that I can do more. And yes, it's only the beginning, and I expect to achieve more in the future. Lakoup Prezidan ki apard performans akademik, i osi rekonpans etidyan ki'n tre aktiv dan lavi lekol, dan aktivite o nivo nasyonal e enternasyonal. An gro, en bon anbasader in al pour Erin Padayashi, 18 an. Erin in osi resevwar en laptop. In etidye listwar, zeografi, literatir ek biznes, avek lentansyon pour ganny en karyer dan relasyon enternasyonal ek lalwa. I'm very grateful. It doesn't really come to that much of a surprise because I was very involved with the whole student body, and I'm grateful to have had that experience. Mon krwar, having this cup today, it's sort of like a symbol of how much effort, how much work, time, energy a student can really put into their studies, into the students that are around them, and truly uplifting the school community. And I'm very proud of myself to have done that. Yeah. Depi lo konmansman nou'n siport li en kantite, me selman Erin in en fiy vreman disiplinen, in toultan konsistan depi pti. I schedule son travay ki mannyer i pou fer. I urge you to embrace positivity. Positive mindsets bring, more often than not, good, favorable outcomes in your life. Graduates, the future does not belong to the faint-hearted. It belongs to those who dream big. Congratulations again on this momentous occasion. Go out there and make us proud. Lamazorite sa bann graduate pe al pourswiv zot letid lo nivo liniversite, e serten i ankor pe esper konfirmasyon kote egzakteman zot pou ale. Mize Nasyonal in lans son progranm edikasyonnel pour sa lannen ki ganny fer pandan vakans pour bann zanfan. Sa i avek bi pour ranforsi ledikasyon lo leritaz e osi sansibiliz bann zenn lo kiltir pei. Dan sa progranm pou annan en seri aktivite enteraktiv e edikasyonnel pour lazenes kapab agrandi zot koneksyon avek leritaz kiltirel e natirel ris pei. Lansman sa progranm ti fer dan en pti seremoni kot sa mize, kot ti annan en prezantasyon avek volonter e serten paran lo bann aktivite ki pou ganny fer sa lannen. Se plis ki 30 an ki Mize Nasyonal pe fer progranm edikasyonnel avek bann zanfan pandan vakans. Sa progranm i form parti langazman kontinyel sa mize pour promouvwar ledikasyon lo leritaz e kiltir Sesel parmi bann zenn, konman en fason pour zot pli byen konpran tradisyon e lidantite pei. Sa i atraver en seri aktivite kreativ e edikasyonnel ki enkli lartizana, formasyon lo leritaz e listwar Sesel e progranm sansibilizasyon lo lanvironnman pei, parmi lezot. E la, aprezan, Mize Nasyonal pou kontinyen sa tradisyon kot zot pe lans sa progranm edikasyonnel ankor sa lannen, apre ki zot in vwar bokou partisipasyon sorti kot bann zanfan dan bann lannen oparavan. Ti konmans tou le mwan dan Dimans, me apre letan nou'n war demann in vin en pti pe plis, la nou'n al li pandan vakans. Nou ganny bokou partisipasyon akoz lontan ti zis en pti group ki ti vini, be la en pti group parey nou war manman, papa, manman i pran kouzen, kouzin i anmennen, be la parey nou annan bokou medya sosyal, bokou keksoz ki nou ganny bokou zanfan ki vini e zot outcome, bann keksoz ki zot fer, i en kantite. Letan zot fini fer sa bann progranm, nou annan bann zanfan ki nou fer bann sesyon evalyasyon. Letan zot fer evalyasyon, nou tant pour gete kwa ki zot in aprann, e avan nou ti fer prize giving. La nou'n sanze akoz pour problenm bidzeter, nou sanze, nou fer li plis like met en exhibition ki nou showcase tou sa ki zanfan in fer. Me selman en keksoz ki nou bezwen met devan, i annan zanfan ki'n vin dan Mize Listwar Natirel, ozordi zot pe fer louvraz marine biologist. I annan zanfan ki'n vin dan Mize Listwar e i annan en konponan sa listwar ki'n antre dan zot lavi, ki annan pour zot al fer zot karyer pli devan. E enn parmi sa bann partisipan ki ti kapab servi sa ki zot in aprann dan zot karyer atraver sa progranm i Tessa Henderson. I ti form parti bann premye pour partisip dan sa progranm letan i ti konmanse an 1991. I pa zis pour annan lentere, me kot evantyelman ou servi sa ki ou'n aprann e ou enkorpor li dan sa ki ou fer. E mon fyer pour ozordi, mon en manm ICOMOS International, i en lorganizasyon enternasyonal ki get dan proteksyon bann leritaz, listwar. So, in kontinyen, i ankor dan mwan. Finalman, in vin en progranm ki'n fer mwan epanouir, ki'n fer mwan aprann bokou keksoz, e ki'n sitan enportan pour mwan, ki mon war li enportan pour mon zanfan prezan vin dan sa progranm. Antoinette Marie-Thérèse, en paran e osi en volonter dan sa progranm, i dir ki mannyer sa progranm in ed son zanfan dan son laprantisaz kot lekol. Mon piti in dekouver ta keksoz edikasyonnel, menm i ed li, ler in sorti dan mize, in antre laklas, in ed li, kestyon in ganny demande, in konnen, me akoz i sorti vizit mize. Mon dir zot mersi, e mersi pour kontinyen ankor sa progranm pour lezot zanfan ki pe vini. Pour le moman, Mize Nasyonal pou pran 60 zanfan lo sa progranm edikasyonnel e i pe ganny fer pandan vakans Avril e Out. Madanm Bell i dir sa progranm i pou gratwit, me bann paran i lib pour zot fer en kontribisyon anver laprantisaz sa bann zanfan. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.